Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Neupiôh Teungku Bahagia. Ya. Nyoe bacut na neuk keuneuk tanyong hai bak Abi kah? Gét. Hai, seulama nyoe takalon ureueng hai ka toe pemilu. Le takalon partai dum ka abéh geutoe u lapangan. Ka geujok nyoe, ka geujok jéh dum keu rakyat. Ya. Cuma di geutanyoe ureueng gab that, pakriban cara. Sabab tanyoe hana sagoe meunyoe gob. Oh, beuna. Ha, teuma saboh teuk, mungken tanyoe tapeujuang nyoe lagèe cara. Pakriban meunurot pandangan Abi? Jadi, bismillah, lôn jaweueb. Trok tokoh masyarakat lam Pisang Capeueng juga geuh calon DPRK. Ya. Dapil peuet? Dapil peuet. Dapil peuet. Untuk dapil peuet. Jadi, geujak peugah bak lôn, geujak meulapor lah. Jikôt Abi turun lapangan, nibak le partai-partai nyang laén, geubantu nyoe, geubantu jéh keu gob. Meunyoe tanyoe kiban, kareuna tanyoe soe gob meunyoe gob hanjeuet. Nyang meunan. Lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Jadi lôn jaweueb, kareuna gab that nyoe ingin taubah peradaban. Ya, ya. Ingin talawan pemahaman kapitalis. Ya. Ka 100 thon Indonesia seudang, kareuna sistem-sistem nyan sabe, ya, maka nyang keu lagèe nyan. Kareuna ar-rasyi wal murtasyi finnar, nyan desya rayeuk, kareuna desya ubeut. Oh, beuna. Soe gob meunyoe gob nyan desya besar. Desya besar. Bèk salah. Nyang meunan. Cuman, ikheun lôn geujok ikhlaih, mam, nyoe hana meunan, paléng na meunan. Paléng na jak jok seudeukah, mam, nyoe hana ié keu dewan. Hana meukeureuléng. Nyang meunan, nyan kheun teumasok soe gob meunyoe gob cit. Kalon lam bab kadi kiban. Desya besar nyan. Hana soe tanggong jaweueb desya nyan. Nyang geutanyoe desya gasien dum. Nyang meunan. Jadi, uroe nyoe tabri pengertian kepada masyarakat, sehingga oleh masyarakat bèk lé deungon keadaan meunan. Nyang ban. Sabab nyan desya besar kareuna desya ubeut. Betul. Hai taubat. Kehancuran perjuangan Islam nyan keu sinan. Nanggroe-nanggroe ka jeuet keu gasien pemahaman kapitalis. Nyoe masalah. Nyoe masalah. Maka gab that nyoe tajak dengan cara ridha Allah kepada ridha Allah. Tajak dengan cara ridha Allah, baru meuteumé ridha Allah. Sabab geutanyoe hanjeuet tapeubuet buet nyang ka ridha Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mandum keu Allah. Nyoe masalah. Mandum udeb maté tanyoe keu Allah. Hanjeuet keupada seulaén Allah. Hanjeuet keupada hawa nafsu. Nyoe masalah. Oh, dakheun, meunyoe meunang gab that, ék mungken tajalankan. Nyoe keuh nyang makna taubah peuradaban. Geutanyoe tamita ureueng tem, kon ureueng carông. Ureueng nyang tem tamita, kon ureueng carông. Ureueng carông ka lheueh takalon rab 100 thon ureueng carông. Nyoe tamita sigoe teuk ureueng tem. Dan beda politik gab that deungon nyang laén. Jiôh. Tanyoe. Jadi politik jimat lé majelis partai. Nyoe masalah. Juga aspirasi jimat lé partai beda. Nambah beda deungon nyang laén. Nah. Karena dewan nyoe fokus. Karena dewan sebagai tentera. Ya. Dalam hal untuk memperjuangkan sesuatu yang gèt bagi rakyat, bagi negara, bangsa dan umat. Nyang salah jih tatu tu. Ya. Nah. Oh, hana patéh. Neuci peumeunang, wahai rakyat, berarti gab that sigoe. Ya, ya. Sinan baru jeuet keunan patéh. Baru lagèe nyan. Ha. Pasti neupeumeunang lé mandum neutôb, bék lé teubiet nibak paham kapitalis. Nanggroe-nanggroe ka bangkrut. Bék lé meunan. Woe keupada habitat keuasehan. Nyan ban. Nyoe kon iman ngon Islam kon, api tulée. Nyan ban. Mana iman dan Islam, kerjakan menurut perintah Islam dan perintah iman. Nyan nyang kheun iman dan Islam. Jadi, inoe keu mantong, peue na lom? Ah, lé nyang mantong bi. Maka lôn ulang lagée, wahai masyarakat Aceh, wahai rakyat Aceh, wahai bansa Aceh, ci tulông peumeunang gab that keu nyoe. Nyan ban mangat that. Pakiban cara gab that keureuja. Dan hana macam-macam gab that. Nyan ban. Inoe keu mantong. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum.